Nabi dalam riwayat hadis Nabi tengok dalam riwayat hadis ketika anak menangis, ibunya sedang mengendong sang anak. Anak ni menangis, tak henti-henti. Payah mengumbuk anak ni, payah sekali mengumbuk anak ni. Akhirnya Nabi pukullah bahu sang anak ini. Dibawa oleh ibunya ke Rasulullah. Ya Rasulullah, anak aku menangis, taruh ya Rasulullah. Dari tadi menangis dia ya Rasulullah. Tolong, bagaimana cara mengobati ya Rasulullah? Dipukul bahu sang anak ini oleh Rasulullah 3 kali. Ukhruj ya aduwullah. Ukhruj ya aduwullah. Ukhruj ya aduwullah. Kemudian anak ini berhenti menangis dan jin pun keluar. Tapi Nabi memukul dengan jari, bukan dengan ikut ditinju dek Nabi. Ikut nampak nama pasien-pasien tu merasa ditinju. Ukhruj ya aduwullah. Siap awak merasa dia nyok-nyok wagil piti sudah telah ni ngak awak nama tu. Kita hari ini banyak yang sudah tidak syariah lagi. Tidak syariah. Buktinya tengok ustaz-ustaz tu meruqyah sampai menenju-nenju pasiennya untuk mengeluarkan jin. Ukhruj ya aduwullah. Marah saya pajak aku dihajar punggungnya dari belakang. Ukhruj ya aduwullah. Ukhruj. Kadang ditenju, kadang ditampar. Untuk mengeluarkan jin, kata dia. Salah. Bukan seperti itu. Kita perhatikanlah orang-orang ruqyah. Maka saya termasuk orang yang tidak merekomendasikan untuk pengobatan ruqyah. Jangan. Ini kadang kita bawa pula keluarga ke tukar ruqyah. Dia tokok-tokok badan awak orang tu. Ukhruj ya aduwullah. Tengoklah ustaz-ustaz yang meruqyah. Ukhruj. Sebagian ni. Ukhruj. Ukhruj. Kadang hamba tengok ustaz tu lah macam jin belum nampak kadang-kadang. Lama ada setan pula ustaz tu. Emosinya mengeluarkan jin tadi. Ukhruj ya. Nabi dalam riwayat hadis Nabi tengok dalam riwayat hadis ketika anak menangis, ibunya sedang mengendong sang anak. Anak ni menangis, tak henti-henti. Payah mengumbuk anak ni, payah sekali mengumbuk anak ni. Akhirnya Nabi pukullah bahu sang anak ini. Dibawa oleh ibunya ke Rasulullah. Ya Rasulullah, anak aku menangis, taruh ya Rasulullah. Dari tadi menangis dia ya Rasulullah. Tolong, bagaimana cara mengobati ya Rasulullah? Dipukul bahu sang anak ini oleh Rasulullah 3 kali. Ukhruj ya aduwullah. Ukhruj ya aduwullah. Ukhruj ya aduwullah. Kemudian anak ini berhenti menangis dan jin pun keluar. Tapi Nabi memukul dengan jari, bukan dengan ikut ditinju dek Nabi. Ikut nampak nama pasien-pasien tu merasa ditinju. Ukhruj ya aduwullah. Siap awak merasa dia nyok-nyok wagil piti sudah telah ni ngak awak nama tu. Jadi ini cara pengobatan yang tidak syariah lagi ini. Ini tidak syariah lagi, tak sesuai dengan kaedah syariah pengobatan seperti ini. Tak, saya punya teman almarhum meninggal. Orangnya hafal Quran, tahajudnya rajin, orangnya cerdas, sama-sama kuliah waktu di Al-Azhar di Mesir. Pulang sakit, dia sakit. Dulu pulang saya daripada dia. Dia sakitlah. Demam, sakit. Orang tuanya dibawanya lah teman saya ni, anaknya ke tukang ruqyah. Azab dibuatnya. Ini lembam, punggung ni banyak yang lembam. Jadi kata saya, Syahrul, ini kenapa ni Rul, kata saya. Itulah orang tua saya dibuatnya saya ke tukang ruqyah katanya. Azab saya dibuat ruqyah tu dipukul katanya. Jadi nanti bilanglah nak mau ke ruqyah, saya bilang. Jadi kata ustaz itu, dia tak akan mau datang ke tempat ruqyah karena jinnya takut, kata dia. Jadi nganggap pula jin yang takut, padahal memang tidak ingin orang itu datang ke tempat ruqyah. Meninggal dunia. Habis itu kesal betul lembab. Meninggal akhirnya kawan nama tadi. Habis lembab. Itu ruqyah. Akhirnya ada pula ustaz ruqyah ni tak pakai itu lagi, tapi pakai kayu. Katanya itu kayu apa namanya? Kayu, ada kayu yang takut bidara. Bidara. Jadi katanya semakin didekatkan kayu bidara ni, semakin takut dia, semakin kita tusukkan semakin takut, berarti itu semakin besar jinnya itu kan. Cubalah cucuk ke ustaz tu, nak takut ustaz tu kau. Siapalah pasti takut. Ya kan? Takut kita. Jadi cara-cara itu banyak cara-cara yang tidak syariah. Kalau ingin mengobat, tiru cara Rasulullah. Ada air, bacakan ayat, kemudian diminum. Itu cara pengobatan Nabi. Nabi tidak dengan cara memukul seperti itu. Justru Nabi melarang kita minta ruqyah itu tak boleh. Kita bisa meruqyah diri kita sendiri, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Dalam hadis Bukhari ada itu, dalam Bahjatun Nufus ada itu, Mukhtasar Sahih Bukhari. Dalam kitabnya Imam Abi Jamrah. Kita bisa meruqyah diri kita sendiri. Tak boleh kita meminta-minta ruqyah ke orang lain.
Sebagaimana Nabi mengajarkan ruqyah kepada Sayyidah Aisyah. Ketika kita akan tidur, ambil wuduk. Setelah berwuduk, solat 2 rakaat, solat sunat wuduk. Setelah itu, terlentanglah kita nak tidur di atas tempat tidur kita. Letakkan kedua tangan di dekat mulut kita. Ini cara Rasulullah mengajarkan kepada Sayyidah Aisyah. Cara Nabi mengajarkan kepada Sayyidah Aisyah. Taruhlah tangan di mulut kita sambil membaca Al-Fatihah 7 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. 7 kali. Setelah itu baca ayat kursi sekali. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Setelah itu baca surah Ikhlas, Qul huwallahu ahad 3 kali. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Setelah itu baca Qul a'udzu birabbil falaq 7 kali. 3 kali. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri 3 kali. Setelah itu baca Qul a'udzu birabbin nas 3 kali. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri 3 kali. Setelah itu wa nafatha. Kemudian ia tiupkan ke hadapannya. Tiupkan ini berbeda ulama. Ada yang sekadar nafakh. Nafakh itu dengan udara saja. Itu nafakh. Ada nafasa. Nafasa itu mengeluarkan udara sambil mengeluarkan basahan sedikit. Basah sedikit. Begitu. Kau mencontohnya juga ya. Sudah tu takut berkau salam jamu lah. Corona Ustaz Gurun. Boleh malah. Jadi itu kan contoh kan. Jadi jangan banyak kali, sikit saja. Sedikit. Kalau banyak takut pula kan. Sedikit saja. 3 kali. Setelah itu, ini setelah dari sini nih. 3 kali, lapkanlah ke arah wajah kita. Lap wajah, makanya jangan banyak-banyak. Kalau banyak jeli awak suka apa cara? Itu pun jeli je muka kita lah. Maka sederhana saya, lapkan. Ke depan, sampai ke ujung kaki. Setelah itu belakang. Jangan ditambah pula, itu baru ke belakang. Tak, yang tadi aja. Terus ke belakang. Tidurlah kita. Maka jin takkan mampu mendekati kita. Sihir pun takkan mampu mendekati kita, kata Rasulullah. Jadi kalau awak tak bisa membuatnya, minta buatan ke orang rumah awak boleh. Sebagaimana baginda Nabi melakukannya. Jadi awak nak bisa mungkin dah payah membuatnya, minta buatan ke orang rumah awak. Minta buatan. Tolong ruqyahkan nombor surang lah. Ruqyahkan nombor. Buat bini awak membaca itu tu. Bini awak pula. Cuma jangan sampai pasanan ke bini. Jangan banyak-banyak mana nak. Ya, seketik je lah. Berikutnya dek berang kau. Banyak lu dah kan. Kau dah abang je lah lama dah pergi abang jeliwan. Kan? Itu cara ruqyah nafsi. Itu yang paling ancak. Itu yang paling elok. Itu namanya ruqyah nafs. Ruqyah pribadi. Meruqyah diri sendiri. Itu yang paling elok. Itu yang paling bagus. Bukan kita datang orang minta ruqyah. Tidak. Kita yang meruqyah diri kita sendiri.